Haya, asante. Mpe makofi huyo, mpe makofi kijana wetu huyo acrobatic. Asante, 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 asante. Ntarachi gokwana Yona atakamba manyie kwanza efamily yane eh, alafu ng'e tribute ya tujulishe efamily yaye ekiara official babere introduce tayari ntokoirorera rero tobwate ebinto bibere ekemo korochia epati y'omogusii Egia kabere, korosia obokaritecho bwane buna egavana ya Emira. Makofi kabisa. Iga aye rero niko na bibi yangu, nataka wasalimie kwa ufupi sana. Halo. Niko na msichana yangu hapa. Anaitwa Lois Kerubo. Wacha ongee na waambie anafanya nini. Tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe Mbuya Nyonsi. Nchen Kerubo, Omano Amos, na Emily. Um, a lawyer by profession, and I'm currently I'm currently doing my master's, and as soon as I'm done, I'll be back here with you. Thank you for joining us today. Mbuya mono, mbuya mono ase erieta igo nkorokwa Emily Bousi Nyaribo, inche omong'ina bwa Amos. Twabeire amo nere ase emiaka sarasini na, na Nyasaye natoseseneti na abana batato, kerubo na omwana o kabere. Na inche nagokire gocha, naende nagokire kobarora, naende mbuya mono ase ogocha. Igo nabakeire mbuya mono. Asante. Abande momura omone Meshak iga akore egasi America nao achiete masters gocha aroche atoa Isaia igo nere buna nache obakwanirie. Omoke nere ngokora are computer science nsikare nere nabo abatebi mbakwane iga. Nkorengereria ntarachi gokwana tiga tribute nere aintroduce efamily yaye tokore ebinde bwango omorosaka morache. God is good all the time. Tigange omurugi one nera bakwanie nenda goteba ng'a tiakorokwa nere nagotebi giakora egasi mbuya mono. Your Excellencies, na abanto baminto ba Nyamira, imbuya more? God is good and all the time. Yango tokwana niga mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono sana. Ya first of all, take this first opportunity gwakera Nyasaye orio ore igoro otoroche naende ore naintwe iga iga tomwakere mbuya mono ase ogotwanchera koba rituko riri iga iga rero. Omwakera tore mbuya mono? Nango iga mwakere Nyasaye mbuya mono. Mbuya mono. Engokete ng'a otoregesa ki'omogusi. Omogusii naende gechakerete Nyamira. Timbwati words am so excited. Nataka kobatebia erieta ekere togenderera na omoyega oyo tobwate omotambe. Amarieta ane nkorokwa Recho Kemunto Gesami West Mugirango omora momanyete mbuya mono. Twarugire twarageire ntogendererete koruga togenderere gochia bosio. Omogaka Gesami na omogaka oito Nyaribo iga iga oyogochia koba egavana yaito. Tiga tomoe amagoro. Ntotebe titomoe amagoro? Tiga Nyasae atomobekerere amaboko a Nyasae, Nyasae omoe chinguru chiria akoa ere bieka, akoenana ere bieka, egere totware obogambi bwa nyamira bobwate estrategy kogenda bosio. Mbuya mono. Nyasae abarende nkobare egasi gati Catholic University. Bas, bas. Mbuya mono, mbuya mono naende. Doctor James Gesami, Deputy Governor Nyamira, naende nakabeire omochumbe bw'erogongo ore constituency eye for 10 years. Ninkobakwana naende mbuya more? Ninagoteba iga abanto baminto ba Nyamira, omwaka oyo Nyaribo obeire omwaka oyomo as Governor Nyamira, nainche nabeire emetienyi saba yoka. Within that time twakorire diagnosis ere Nyamira ng'oborema ng'ai bore. Bono tarehe nane komoranche mosoke ase obonge, motoe ekura, motoe emiaka yaito etano, motobekere scorecard by 5 years yokonyora twabakoreire egasi enyinge. Twaigwananire abanto baminto? Twaigwananire? Gavana. Montegerere, I'll take only 3 minutes nsome speech y'okolaunch eparty, abare bonsi baike ekero twalaunchirie, ntigare na deputy tumanye kolaunch our candidate. It is with profound gratitude and humility that I welcome you to Nyamira County on this auspicious day as we launch the United Progressive Alliance Party. And I am going to bid for the coming general elections. Ladies and gentlemen, Omogusii as a community, Omogusii as a community has always encouraged togetherness and unity, and for a long time tried to get an outfit that would unite us. While the significant steps made by the great men and the women who came before us might not have borne fruit, their vision remains with us. This vision will finally be achieved under the United Progressive Party. We started this journey of uniting Omogusii again 2 years ago under UPA, and the party was activated in November 2021. As the future of politics in Kenya is coalition-based, in the spirit of uniting all Kenyans, UPA is under Azimio la Umoja coalition. As the party leader, I convey my heartfelt gratitude.